Hana mungken geutanyoe makrifah meunyoe kon dawam pikir. Nyan makrifah nyan pih kon ngon tabeuet, kon ngon tabaca-baca, kon ngon tadeungoe. Tadeungoe haba ureuëng makrifah, taceurita surah makrifah inoe, taceurita keujadian ureuëng makrifah. Nyan peue geutanyoe makrifah? Kon. Ada ureuëng geupike droe ka makrifah gara-gara geutu'oh surah kitab makrifah. Ha. Gara-gara nyang ka geutu'oh surah teuntang hakikat, geupike droe ka meuhakikat. Padahai kon. Geupeuratoe. Peuratoe bahan jih hakikat. Kon gobnyan meuhakikat. Ureuëng meuhakikat kon lagée geutanyoe-tanyoe aju. Kiban ureuëng meuhakikat, nyang keu kon lagée geutanyoe. Toh lagée geutanyoe, nyoe lagée ka ta-eu, nyoe nyang kon lagée nyan mandum. Ha, hai bahasa na. Ya? Hana beungéh geuh keu gob. Hana galak geupujoe lé gob. Nyang ka meuhakikat ureuëng. Teuneuk tes ureuëng meuhakikat. Dan ureuëng deungon geusurah dum nyang tajak, tadong nyoe teuneuk tes. Pun prak dum nyan. Ha, ni. Nyan cit kiban. Ha. Meunyoe icah, nyang kon. Ha. Nyoe teubaru takheun meunan pun prak dum, langsung icah. Ya kan? Nyang galak. Galak meuhakikat, ha. Ureuëng nyang meuhakikat nyan hana deuh seulaén daripada Allah. Hana deuh buet ureuëng laén nyang deuh buet Allah. Hana deuh sifeuet ureuëng laén nyang deuh sifeuet Allah. Nyang ka meuhakikat ureuëng. Meunyoe até takheun pun prak nyang bunoe beungéh keu geutanyoe, nyan tanda geuh nyan pun nyang tukang kheun pun prak nyan kon Allah, ha. Mantong beungéh geuh. Meunyoe ureuëng hakikat pane na, kan yue kheun lé Allah. Ha. Ha, pun prak nyan. Oh, pat cok seudeukah bacut. Ya, baru meuhakikat ureuëng. Ya. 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 Hana beungéh-beungéh geuh lé. Nyan baru meuhakikat. Man pu, nyoe teuh nyoe, lôn surah nyoe kitab tasawuf. Pu lôn nyoe kam tasawuf. Kon, kon meunan. Nah, nyoe kitab Sirajut Talibin. Sirajut Talibin kitab tasawuf Imam Ghazali. Pu nyoe kam tasawuf dibaca nyoe. Golom teungoh tameurunoe-meurunoe. Tabaca kitab Hikam. Ya, pu geutanyoe kam Hikam. Golom. Baru tabaca-baca, ya. Baru tameurunoe-meurunoe, meunoe ureuëng nyang ka sufi. Ya, peugah-peugah ureuëng sufi, bukan sufi. Nyan inan nyang le ureuëng tu. Nah. Nyoe ureuëng gampông oke kan. Abi nah tasawuf that ka. Nah, tasawuf that ka. Nah. Pat nyang seumeubeuet, ya, Sirajut Talibin. Ya. Teupeugah haba pih le haba Imam Ghazali nyang peugah. Ya. Nyang kon. Ya, kon meunan. Ya. Ya. Ureuëng nyang ka meutasawuf. Tasawufun. Ya, dari sifat bunoe, peue kheun? Tasawufun kan dari saufun, sawafa. Ya? Ya, tasawuf, ureuëng mencari, sedang menuntut untuk menjadi orang sufi. Até ka sufi ureuëng, nyan ka sifat. Ka gleh, ka gleh até. Ureuëng sufi, nyan ureuëng ka gleh até. Ureuëng tasawuf, ureuëng ka gleh até. Nah. Li undang tanyoe hana soe preh, hai cah. Ha, nyang bri li undang tanyoe hana mi preh pih. Lagée tajak bak nujoh. Nyang kon, kon sufi nyan. Nyan teuh barô paih bidong ju idéh tu, kan, idéh bak pintoe geureubang likot nyan. Dong dua banja. Thala'al badru. Ya, itu nyang barô beureh. Nyang gohlom sufi, ya. Ya. Muphom kan? Ya. Nyang ureueng sufi-sufi cit, ya, geumeunang-meunang. Ureueng ngam sufi, ya, geumeunang-meunang. Takot reuloh droe geuh. Brat that peumulia geuh nyan. Nah. Ya geuh. Takot reuloh. Atau ya geuh. Salah, jangan-jangan ini adalah istidraj daripada Allah. Ya, ureueng-ureueng keuramat nyan ladôm teudeuh keuramat ya geuh. Nyoe peue keuramat nyang neubi lé Allah Taala, neuistidraj lôn lé Allah. Ya. Untuk neubiarkan lé Allah Taala meunan supaya geuh nyan laloe geuh, tuwoe geuh keu Allah. Ya, geuti keuramat. Geutanyoe na sigoe keuramat, hana pri-pri tapeugah nyang keu cuntoh. Ya. Di ureueng jih, ya geuh. Ya. Nyan lôn peupanyang bacut inan kan mangat meuri teuh ureueng meutasawuf ngon kon. Ha. Mangat meuri teuh ureueng meuhakikat ngon kon. Ha, peugah status hakikat. Ha, pi peue-peue. Nyan peue ureueng ka meuhakikat? Kon. Status hakikat. Ha, ureueng po status kadang seumayang hana gét beureh. Nyan beuphom nyan. Bak ureueng keu keuramat dong galak geuh. Keuramat-keuramat ju. Jadi ureueng laén nyang hana keuramat ka hana geukira. Nah, ni hana. Haba. Puyai, puyai geureupue keu puyai sah nyang geutoh ju. Nah. Beuet 60 thon tu, beuet na kitab ureueng tu'oh. Hakikat meulimong that. Nanti, iga nyang hakikat, nah. Nyang kan teungoh mupat, nah. Teungoh mupat, teungoh meucela ureueng laén, nah. Nah, taakui mantong, nyoe lôn lom tasawuf, nyoe lôn teungoh mupat siat. Leubeh gét meunan daripada tadakwa droe teuh sedang berhakikat atau bertasawuf, padahai nyang keubiet buet nyoe teungoh mupat. Peue nyang nunggu? Mupat that. Nah. Soe mupat? Atau kupat ulama-ulama that. Leubeh gét meunan daripada tapeugah ya ureueng jih hana meuakhirat sagai, droe teuh meuakhirat. Jai tapeugah contoh nyan. Jadi tanda jih nyang keu haba konkret, ureueng nyang ka meuhakikat tidak pernah protes terhadap takdir Allah. Nyan titik nyan. Hakikat ureueng nyang ka meuhakikat tidak pernah protes terhadap takdir Allah. Maka meunyoe untuk tates, lagèe tapeugah bunoe. Teungoh gét that ira geudeungoe haba geuh nyan lé gob tu. Ya, ya. Oh, peugah nyan tu. Nyan teujiôh kiban. Ya. Atau kaya bak bunoe tu. Ya, lheueh taundang nyan, peuduek ju rakét. Rakét nyang meukat-meukat ngon honda nyan. Abu Piyôh. Ha, meuteudeungoe kan? Nyang meuteuneuek teh. Nyang tugaih geutanyoe kan geuyue peumulia ureueng malém. Nyoe meuteuneuek keuneuk teh. Bèk sinak peulaku meunan. Ha, nyan hana adab ngon ileumèe geukheun. Nyoe meuteuneuek teh. Ci duek nyoe bak bangku panyang. Kon kursi geuh nyoe. Ci ék nai cah. Jadi watèe ureueng nyan pakon tidak pernah memprotes terhadap takdir Allah, karena nyang deuh bak geuh nyan la fa'ila illallah. Yeh, aneuk miet nyang tukang kheun meunoe peue neupeunak, keu aneuk miet nyan deuh bak até geuh nyan. Nyan hana nyang berbuat selain daripada Allah. Teungoh geuduek lam uroe, tacok tapeuduek ateueh aspal. Ya, tidak ada yang berbuat selain daripada Allah. Meunyoe geuminah, nyan berarti hana geuteurimong takdir Allah. Ban peuduek ateueh aspal, siat tutong, geuminah peue jak peuduek keunoe. Ha, nyan berarti hana teurimong takdir, belum sufi. Nah. Meurunoe, kan? Ya, nyoe meuteukeu tabaca kitab nyoe peue? Mangat tatu'oh tujuan jih untuk tapeulaku até teuh. Ha. Watée ka ék tapeulaku até lagée geupeugah nyoe, nyan adak hana keuramat teuh, nyan geutanyoe ka meutasawuf.